Yho, mem, awusendincede ngosuka ngapha esikolweni sakho uzondipha iingcebiso zokuba le nto sendixelele neklasi yam singayandisa njani na. Yho, kunini ndikubhuqa? Ndihleli nogxa wam, mani. Uyandinceda kwesi siqale ufunda. Molo sisi. Niphilile? Siphilile, enkosi. Njani wena? Philile. Ndincokola apha nomem andiphe ezinye iingcebiso zokuba abantwana bam ndingabenza bakuthande kanjani na ukufunda. Sincokola ngaloo nto ke apha. Usathini kayene, mem? Undincedile ke Ntsika ngoku ke undimeme. Yazi xa sisabelana ngala mava nam ndiye ndiyifunde nawe uzofunda kum. Mna ke into endayifumanisayo kuqala, sifumanisa uba abantwana basuka elokishini abayiqhelanga into yofundelwa amabali. Uba uthatha incwadi ubafundele ngamandla, uthi wawugqiba usebenzise iintshukumo zomzinga ubonakalisa imizwa yebali eli ulifundayo. Uthi xa uyibeka phantsi laa ncwadi balwe ngayo, befuna bekhangela ezaa ndawo eziya ubusithi yho, wecwa. Bathanda ezaa actions ubuzenza phaya, bahluthane ngayo. Iyaqala ke kancinci, bona abaziqondi uba bayazama ukufunda bekhangelana nazo, kodwa bayafunda bengaqondanga. So sisibomxalo wethu, so le nto uyiqala eklasini yakho okanye mhlawumbi ufundela abantwana bonke baloo phase, yinto eyenzeka nje eklasini yakho? Ndiyiqala eklasini. Ukuze inyuke iyofika kwiphase funeka kuqala iqale eklasini. And then apha eklasini ke funeka uqiniseke uba unazo ezaa ncwadi zinkulu zokufunda ngokwabelana, ube nazo nezaa ncwadi zincinci zalaa reading corner yakho, ukwenzela into yoba ibali olifundileyo ulibeke phaya bazokwazi ufikelela kwelaa bali, ngoba bayadyuluthelana ukufuna ukubona ibali eliya, bekhangela nezaa ndawo zinoqhwayi, ezaa ndawo ubusenza ulinganisa kuzo. Ingena kancinci ke ngelaa xesha bayafunda bengaqondanga, bengekho phantsi koxinzelelo lokuba kufuneka ume phaya ufunde uzawunikwa ii-marks, abe umntwana ingakwazi. Hayi, mna ndiyavuya ndifike nibhizi nisenza le nto niyenzayo, ne, ngoba kudala ndisiva ngezinto ozenzayo kwesaa sikolo sakho, ne. Andiyazi une-reading club oyenzayo, yintoni loo nto kakade? Ewe, ndinayo i-reading club. I-reading club ndiyiqale kancinci. Ndayiqala ngabantwana besikolo salapha edolophini kuqala. Apho ndandifike khona kwa-grade 5. Ndafika ndisithi ndenza u-baseline, ndizama ukhangela uba inoba bandawoni. Yazi izijwili. Kanti abantwana ndithe mabafunde bengakwazi. Oh, Nkosi yam. Kwafuneka ke ndithuthuzele, ndathi yimani bethuna, hayi, ndiza kuninceda, sukuzihlupha xa ungakwazi, ndizawuzamana nawe ude ukwazi. Ndahamba ke ndafumana abantwana ngapha ngezantsi, kuba oku kuncedisa ukufunda umntwana ophosileyo ukufunda ezantsi ayiyonto unokwazi uyenza uwedwa uyitishala. Injalo. Kwaye ingeyonto unokwazi uyenza ngexesha lokufundisa. Kufuneka uyazi uba uza kufumana ixesha elithe xhaxhe. So ndisebenzise ke abantwana baphaa ngezantsi ukubancedisa bafunde. Yima ke Sintombi, ndicela undicacisele nje, ne. Uthi wathatha abantwana besinye isikolo oyaziyo uba bayakwazi ufunda, ne? Bayakwazi ufunda. Baza apha kwesi sikolo senu emva kwesikolo ngexesha lokuba isikolo siphumile. Siphumile isikolo. Okay, and then ke ngoku nithini ke ngoku, ithini laa process yoba naba ke aba bakwazi ufunda, naba aba ubabiza njani aba bangakwaziyo ufunda, okanye bayakhetha uba mabazizele? Babezizela. Okay. Ndatsho ndathi mababhalise phantsi amagama abantu abanqwenela ukwazi ukufunda. Amazingly bazibhalisa ngokwabo, kwaye naxa sekunetha bebedla ngokubuza uba bayeza namhlanje. Oh, man, man. Yayingekho nje into yoba funeka ndibaleqe ndithi Man. hlalani kaloku bayeza, kuthiwe hayi kuyanetha namhlanje. Yayiba ngabo, kwaye ke umntu ke nje waqala ukufunda uyakulandela naphina, uyakuleqa nangebreak, ufuna ukuvisa into yoba Ufuna ukufunda. ngoku ndiqalile, ndiyamela ke ndiyakwazi ukufunda. Okay, so yima ke Sisimpombi, babesiza kangakanani mhlawumbi evekini, babesiza amaxesha abangaphi? Babesiza kathathu evekini. Kathathu ngeveki. Ewe, kuba Ixesha elingakanani? Like i-period yalo mfundo kunye? Iba yi-hour. I-hour. I-hour, because kaloku sube sifunde imini yonke, kwaye unoyicingela uba ingqondo idiniwe, umntwana befundile. Kwaye ke njengoba kule hour sifunda nje, ayibi yilaa hour sihlale phantsi sibe serious sibe sesifunda. Kwakuba khona nemidlalwana emincinci esiyenzayo, listening and speaking games ezibonisa plus nezaa ze-directions ezinika Izinto ezibhaliweyo, but ezo zinto ke uzingenisa kancane kancane, ibe yinto evela kubo. Eza instructions, laa miyalelo ivela kubo, kuba kulula ngoku ukufunda into ibiseyivela kubo. Uyayazi uba besitheni naphaya. Nalo ke usaqhothozayo ungakwaziyo ukufunda, noko uyakwazi uchola afunde phaya, angabonakali into yokuba yena kusenzima kakhulu kuye. Waqaphela nini ke ngoku utshintsho kwindlela abafunda ngayo, nale nto uba le nto uyenzileyo ikwazi incedile? Oh, ithatha ixesha elincinci kakhulu, ungothuka. Nyhani? Umahluko ubona ngenyanga nje. Ngeminyanga nje bekhona aba bantwana be-interacta, bexubana naba, bencedisana ekufundeni, ndawubona umahluko. Indawo yokuqala ubona umahluko nasezintweni ezibhalwayo phaya eklasini, kuba kaloku ilanguage uyifunda ngokufunda kuqala. It's in context, awukwazi uyenza nje out of the blue. So ubona napha ngokuba tyhini igrammar yabo iya-improva, because kaloku isuka phaya ebalini. I-comprehension noko ngoku iyakwazi ukuphendulwa, kuba kaloku isuke ebaleni, nabantu bayakwazi ukufunda. And eyona nto indenza umdla kakhulu yinto yoba bathi bakukwazi ufunda, ufumanise uba bayibamba msinyane. Mna ndaba nomnqa woba inoba yintoni ke ngoku le ibangela into yoba bayazi nento yoba xa ndingenanto yokwenza mandithathe incwadi ndizihlalele phaya ndifunde. Afunde umntu. Because mna ndandiyithatha uba loo nto yenziwa ngumntu okhule ekwazi ufunda, i-culture of reading ikhona ekhaya. Immediately umntwana ekwazi ufunda uba nomdla, ayithathe incwadi, uyabona iperusa kancinci, emva kwexesha ubona uba uyitshuzile uba le Uyafunda. ndiyakwazi uyizama. Uzawuhlala phaa ufumanise uba ke amane esiza nje ezobuza uba eli gama lithini.